Gloria al Señor, Taytanchikman gracias kachun wawqiykuna paniykuna, huktawan ya Taytanchikpa palabranta qawariykusunchik kay momento kay hora. Taytanchikman ya gracias kachun. Kunanñataqmi wawqiykuna paniykuna qawarisunchik, Taytanchikmi kallpanchawasunchik, yanapawasunchik. Quizá kay momento tarikuchkanki qam llakisqa sunquyuq. Quizá kay momento aychaykipas pisiparunña. Hinaspayki nichkanki, mejor kaykamallachusmi vidayqa karunqa nispa. Kaykamallachusmi manañachusmi atisaqñachu porque hamurunmi kay vidayman hatu hatun problema. Tayta Diosta qatikuchkaptiy, Tayta Diosta servichkaptiy, paypa obranpi kachkaptiy, imamá kayqa pasakun nisparaq piñapakuy sunquykiman chayaramuptin chayna platoykita rantikuchkasqanki, hermano. Santo Dios. Platonchikta rantikunchik llaqtaykupim niniku. Caucho platoykita rantikuchkasqanki nispa cuando taksa kaspaymi yuyarini wawqiykuna paniykuna primuykunawan primaykunawan kawsaspayku hukaqnin primoy piñakurun o ñuqapas piñakuruni hinaptinqa kukurayani pampakunata qawaykachani piñasqa runaqa riki hatu hatun rabiasqam warmapas Toribio niptinpas qawa uyariqpas tukunchu. Chaytam niraniku ñuqayku llaqtaykupi, queridos hermanos, plato, caucho platoykita rantikuchkanki nispa. Caucho plato rantikuni ninanqa rik piñasqa kachkanki nispa. Chayna piñakurunchik Taytanchikpa presencianpi. Diospaq piñakurunchik. Haykataq acuerdo kawaq. Hinaspayki reclamanki. Tayta Diosta qatichkaptiy, pastoreachkaptiy, siervo kachkaptiy, predicador kachkaptiy, ministerio kachkaptiy, kay prueba hamuruwan imaynanpim Tayta Diosqa harkaykuwanmanchiki kara nispa. Huk momento yuyaymanachwan, queridos hermanos, Jobpa vidanmanta. Jobmi llumpa-llumpay Tayta Diospi creeq karqa, temeroso, manchakuq runam. Ayllunpas, kastanpas chiqnipakururqam. Ganadonkunam wañukuyta qallaykurqa, churinkunam wañukuyta qallaykurqa. Unquymi llumpa-llumpayta atacaykurqa vidanpi, sarna. Hinaptinmi esposan nirqa kaynata, Chaqaya chay Dios servisqayki, siervom kani ninkitaq, kay pasakuchkan, maldice, nisparaq nirqa. Jobmi humillakuykurqa. Paymi sunqunpi pensarqa, ñuqaqa Tayta Diostam qatichkani nispa. Compromisonmi Job runawan karqa Taytanchik. Pero a veces chaynam ñuqanchik kunan tiempo kananchik Jobpa experienciantam imañapas haykañapas hamuwaptinchik ñuqanchik fuerte kananchikpaq. Runam criticasunki, hermanos. Kaqaya siervo kachkaptikiraq kayna pasakurun. Santo Dios. Kunanmi Taytanchik niwasunchik kaynata. Pero qawaykusunchik Taytanchikpa hanaq pacha librota wawqiykuna paniykuna. A ver niwasunchik Salmos capítulo 3 versículo 1 y 2 dice: Oh Jehová, cuánto me ha... ¿Qué dice? Oh Jehová, cuánto se han multiplicado mis adversarios. Muchos son los que se levantan contra mí. Muchos son los que dicen de mí, no hay para él salvación en Dios Selah. Qué bendición la palabra de Dios. Wawqiykuna paniykuna. Piñasqaraq kachkanki Tayta Diospaq sasachakuy vidaykiman chayramuptin. Chayna piñakuwaq mana allin rurasqaykipaq. Chaynata rabiakuwaq mana Taytanchikpa presencianpi maskasqaykimanta. Aycha vidapi ocupakusqaykimanta. Negociopi Taytanchik qusunki, pero qamqa astawanqa mas munasqaykima tardichaykamunki hinaspayki cultomanpas mana risqaykimanta. Ayuno kaptinpas qamqa mana risqaykimanta piñakuwaq kikikipaq, piñakuyman ñuqa sunquypi. Qam y ñuqam yachanchik imaynam Taytanchik qatikusqanchikta wawqiykuna paniykuna. Hinaptinqa cuando sasachakuy chayaramuptinqa, llakiykuna chayaramuptinqa, ñuqanchikqa Job runa hinas contento kananchik, humillakunanchik. Kay pruebata mana resistinkuchu wakin wawqinchikkuna, paninchikkuna, chaymi saqirun pastoreasqantapas, saqirunmi wawqiykuna takisqantapas, ministeriokunapas, hinaspanmi pasakun. Pero manam yachankichu imayna modopim chay pruebakuna hamususqaykita. Chaytam David huk momento hatu-hatun sasachakuypi tarikuchkarqa, chaymi nirqa taytanchikta, Taytay, ima nirqam hermanos? Taytallay, enemigoykunam, Señor, achka-achka rikuriramun. Yanapaykuway nispanmi qayakurqa pay. Papanchikmi nirqa Señorta. Ñuqa yuyaymanayman, queridos hermanos, ñuqam kawsarqani masta abuelitaywan. Cuando abuelitaywan kawsarqani, hinaptinmi taksachallaraq kachkarqani. Hinaptinmi, queridos hermanos, abuelitay waqakuchkasqa, porque ñuqa ovejata, cabrachakunata michikuq kani, hinaspa kutimunaypaq abuelitay llumpa-llumpayta waqachkasqa. Chaypaqñataqmi mamitay, arí, a veces aycha kayman hinaw munarurqa riki qarita hinaspan padrastoywan pasakurqa llaqtanman. Cuando pasakurqa hinaptin como abuelitaywan kawsaq karqaniku primoywan hinaptin mana chakraykupi pipas llamkaq kaqchu. Primoy karqa mayor, paypas mana atiqchu, ñuqa taksallaraq kaq kani hermano hinaspay mana trabajayta atirqanichu. Abuelitay waqachkasqa. Hinaptinmi ñuqa kutirini hinaspay nini, mamay imaynanpim waqachkanki nispay. Paymi llumpayllataña pitukusparaq waqasqa kaynat kaynamanta. Porque rimaykusqam huk vecino huk qhariwan llapa runakuna hinaspanmi nisqa, Señora Maximilianaqa tal señorwanmi kachkan. Abuelitayqa sincera karqa hinaspan mana chay huchallikurqachu hinaspan nirqa, imamá mana kaqmantaqa rimawanqaqa nispa. A veces chay señor como warmisapa karqa abuelitay, abuelitoy wañukuptin uywawarqaku abuelitay, queridos hermanos, taksakunallata hinaptin mana ancha llamkakuqchu. Arí warmiqa manam llamkanmanchu suficientetachu. Kunan tiempo ñuqa yuyaymanani hatunyaspayña, queridos, entiendini, queridos hermanos. Madre solteraqa, viudakunaqa llumpay criticasqam kay mundopi. Llumpay sufrichisqam kanku. Trabajaykapunkuchu warmisapapaq, viudapaq, madre solterapaq. Hinaptinqa chay señorqa enamoradullanmi. Waynallanmi ninku llaqtaykupi. Tal señorqa waynanmiki chaymiki suma sumaqtaraq llamkapuchkan nispa. Pero chaytam uyarikurusqa abuelitay, hinaspanmi llumpa llumpayta waqasqa, hinaspanmi niwarqa, ¿Sabes qué, hijito? Kaynam sasachakuy chayaramuwan, yanqamantapunim celaykuwan tal runawan, hinaspanmi wak warmi plazapiraq rimakuchkan. Concepción plazapiraq, porque chay ñawpaq tiempo llaqtaykupiqa, queridos hermanos, feriamanqa karusutaraqmi riqku. Feriapiraqmi uyariramuni kaynatam rimakuwachkan, manam ñuqaqa huchallikurqanichu, ari llamkaykapuwarqam, wawaykunarayku, qamkunaraykum llamkaykapuwarqa, nispan. Hinaptinmi sunquypi llakikurqani, hinaspay nirqani Diosta, Señor, imaynanpim taytayta apakurqanki? Señor, imaynanpim abuelitoy wañukurqa? Si abuelitoy kawsanman karqa, hinaptinqa llamkapuwanmankuch karqa. Chakrapis llamkanman karqa, nispayku llumpayta sunquypi rabiarurqani. Ari mamaytapas nirqani, mamaypas saqiruwan hinaspa pasakun karu llaqtaman, nispay. Y ancha sasam vidaykupi pasakurqa. Y abuelitaymi chayna nispa, queridos hermanos, llumpayta waqarqa. Chaytam yuyarichiwan kay momento palabra de Dios, queridos hermanos. Chaynas Davidpas llumpa-llumpay sasachakuypi kasqa. Quizá chaynapas kachkanki qam. Runamasiki, llaqtamasiki. Quizá viuda kakunki, quizá madre soltera kakunki. Hinaptin llamkaykapusunki huk esposayuq qarikuna hinaptinpas runapas rimasuchkanki yanqamanta. Celaykusunkipas yanqamanta. Arí, ama chaywanqa hukmanyaychu ama. Taytanchikmi yachasunki vidaykipi imaynam kasqaykita. Chaymi taytanchikpa palabran niwachkanchik, ari achkallañas adversariokuna, enemigonchikkuna kunan tiempo presentakaramun. Achka achkas, achka runa manaña qawasuyta munasunkichu. Hermanoyki, hermanayki manaña rikusuyta munasunkichu. Wañunaykita munachkan paykunaqa herenciamanta. Taytayki mamayki wañukuptin peor. Chakrata kitanakunku, wasita kitanakunku hinaspa hasta brujokunaman rinku kay tiempo. Yachaqkunaman rinku. Yaqachum chay brujo runapa vidanwan dueño? Manam. Pantarunkim chaynapi purispaqa, queridos hermanos. Hanaq pacha Diospa makinpim vidanchikqa. Pay munanqa hinaptinmi wañusunpas. Pay mana munanqachu kay mundopim kawsakusunchikraq. Enemigoyki rikuriramun, aylluyki kastayki hinaptin waqaspa kachkanki. Enemigoyki problema rikuriramun hinaptin saqirunki Diosta. Servichkarqanki papanchikta, qatichkaranki kuyakuywan payta, hinaptin saqirunki. Pero ama hukmanyaychu. Chaymi taytanchikpa palabrankunan niwanchik ñuqanchik kallpanchakunanchikmanta, ñuqanchik qarinchakunanchikmanta. Kay runaqa manañam atinqañachu nisqas Davidta. Imaynanpi? Porque Davidmi yachakurqa enemigon churinpuni contranpi hatarirusqanmanta. Pero chaysi David chayna llakisqallaña kachkaptin, llumpa-llumpa heridullaña kachkaspa yuyaymanarusqa. Pay hina kunan, queridos hermanos, tukuykunaypaq kayta abuelitaymanta. Abuelitaymi chaynata niptin nirqani, amaña waqayñachu, abuelita. Mamá nirqani, porque pay uywakuwarqa. Chaymi nirqani, mamá, manach kaynallaqa kaymanchu. Hatunyarusaqmi cualquier momento, hinaptinmi ñuqañam llamkasaq chakranchikpi, manañam kaynataqa runaqa rimasunkichu nispaymi consuelaykuptiymi abuelitay llumpa llumpayta asirirurqaraq, hinaspanmi kusikururqa, sabes imaynanpi waqachkaspa. Kusikuy chayarurqa sunqunman, hinaptinmi ñuqapas nirqani, taytanchik ñuqapas simiytakama rimarirqa, kusiykachirqa, hinaspanmi, gracias hijito. Qampim esperanzay kachkan. Cualquier momentom hatunyarunki hinaspaykiqa trabajankiñam. Y abuelitaymi uywakuwarqaku casi tawata. Tawa willkakunallata, porque wawanqa hatunña karqa. Santo Dios, kay haya hukninpas hatunyaykamunqañam, hukninpas hatunchañam kachkan. Paymi dosita apamunqa, qamkunam yapunkichik, qamkunam trabajankichik, manañach kay na runapa simintaqa uyarisaqñachu nispanmi. Chaypim nirqa, llumpa-llumpaytam nanaruwan, arí yuyaymanani, queridos hermanos, taksa kaspayku llaqtaykupi tuna tiempopi chay pasakururqa, tunata aparamurqaniku Isankachapi, huknin primoy aparamusqa, hinaspanmi kusikuymanta mikururqaniku. Llumpay vidatam pasarqaniku, queridos hermanos, hinaspanmi chaypi nirqa kusikuymanta. Runapa siminmi llumpa-llumpayta nanakusqa. Pipas maqaruwanman, hinaptinqa huk ratullach maqaruwanman, nanawanmanqa nispa. Chaypim ñuqa yuyarini, queridos hermanos, y rimaytataq uyarini. Kay tiempopim ninku, runapa siminmi nanakunqa. Esposoyki maqarusunkiman, runamasiki maqarusunkiman, ari murituncha karunman kuripuykipi. Iskay punchaw, tawa punchaw, huk killa, hinañaya huk watapas nanarusunkiman, exageradamente. Pero chaymantaqa manañam nanasunkichu. Pero runapa siminqa nanakusqam. Siempre mentikiman chayamunqa, chaytam abuelitay niwarqa, chiqaptapuni runapa siminmi nananqa, cuchilluwan wiqusqa hina. Sunqupi heridasqam nananqa nispa. Chaymi wawqiykuna paniykuna, kay mundopim runamasinchikkuna chayna kawsachkanchik. Sabes, pis chayta herido de corazonta sanoyaykachinman? Manam yachaqchu, manam runachu, manam pampachakuychu. Hanaq pachamanta Diosmi chay corazón heridotaqa sanoyaykachinqa, sanoyaykachiwasun qamta y ñuqata. Quizá qam waqachkanki kunan. Quizá sunquykipi llakisqa kachkanki esposoyki huk warmiwan pasakuptin. Quizá qam hukmanrayachkanki esposayki huk qhariwan pasakuptin. Ama waqaychu. Kunanmi taytanchik niwachkanchik chay qhari tukunanchikmanta. Qhari tukurusunsi, kallpatas hapirusunchik. Manañas sapallanchikchu ñuqanchikqa kachkanchik. Chay huk promesam niwarqanchik Señorninchik Jesucristo kayna nispa. Manañam qamkunaqa sapallaykichikchu kankichik. Huk yanapaqnikitam, ayudaqnikitam qumusqaykichik niwarqanchikmi Señorninchik Jesucristo qamta y ñuqata. Chaymi, queridos hermanos, David qhari tukurusqa kayna nispa, ima nispa, kay urapi nin kayna nispa. Yuyaymanarusqa, chayna waqachkaspa, preocupado kachkaspa kaynata qhari tukurusqa. A ver, ima ninmi kay taytanchikpa palabra. Mas tú, oh Jehová, eres el escudo alrededor de mí, mi gloria y el que levanta mi cabeza, Santo Dios. Con mi voz clamé a Jehová y él me respondió desde su monte santo. Taytanchikpa consuelakuynin qammi ñuqapaq haykataq kusikuwaq. Chaysi taytanchik nin kaynata kuyapayaykun, llakipayaykuwanchik ñuqantin atinsi qhari tukurun David. Qamllam yanapaqniyqa kanki, qamllam harkaqniyqa kanki, taytay, chaynaqa qampa makikipim vidayqa, nispansi taytanchikpa reclamakuykun derechunta kay wawqichanchik David, chaynam ñuqanchikpas wawqichaykuna, panichaykuna, qammi yanapawanki, manam kayqa interesawanqachu llakiyqa, sasachakuyqa, nispanchiksi qhari tukurunanchik. Sasachakuypas hamuwasunchik, problemapas hamuwasunchik, qhari tukunanchiksi hinaspanchiksi ninanchik, hinaya hamuchkay ñuqaqa Diosniywanmi kachkani, qammi papay yanapawanki nispansi corriykunanchik hanaq pacha Diosninchikman. Kay palabram qampaq y ñuqapaq, queridos hermanos. Chaymi kay taytanchikpa palabran niwachkanchik ñuqanchikta confiakunanchikmanta. Taytanchikmi qamta nisuchkanki kunan amaña hukmanyayñachu nispa. Hukmanyarunki hinaspapas hatariruya, amañayá runataqa kasuychu. Arí, runaqa nisunki manañam atinqañachu, wañukunqañam, kaynañam. Y kunan tiempotaqmi qawani, hermano, huk hermanonchik niwan. Telefonopi qayaykaman, hermano Alex, programaykipichu kachkanki? Por favor, ñuqam hermano oracionwan orakuchkani, yanapaykuway qampas esposoy wañukunanpaq, porque paymi llumpa-llumpayta sufrichiwan, ayunachkanim nispa. Santo Dios. Chaymi nini, hermano, programayta tukuykusaq hinaspaymi qayamusqayki nispa. Amén nispa. Seguramente pay pensarqa hermananchik ñuqa niykunaypa animaykunayta nirqa, ari orakusaqmi ñuqapas qam esposoyki wañukunanpaq yanapasaykim ninayta suyachkarqa kusikuywan. Pero ñuqa nirqani chay momento, nirqani taytanchikta, Señor sabiduríata yachayta quykuway kay señorata consejaykunaypaq nispa. Chaymi nirqani kayna nispa, hermana, qayaykurqani tukuykuspay programayta. Hermana, qayamuchkayki, paymi kusisqallaña niwan, hermano, vidaytaya yachawaq, llumpa-llumpaytam kuyasayki, wayllusayki niwarqam. Ari, madre solteram kani ñuqaqa. Wawaykitapas churiyta hinam uywasaq, propinasaqmi nispanmi enamorawaspan hasta pachaykunatapas rantipurqa, warmaypa pachantapas rantipurqam, pero wawayku karun hinaptinmi Payqa celosawayta qallaykun, huk warmikunawan perdekuyta qallaykun, hinallaqa cristianoraqmi, chaymi ayunaruni kimsa punchaw, mañakuchkanim taytanchikta wañukunanpaq, paymi atrasawan Diosninchik qatikunayta, servikunayta, por favor, qampas oracionwanyá yanapaykuway wañukunanpaq, nispa. Santo Dios. Chaymi nini kay hermanata. Yo sé que hermana qam uyarimuwachkanki, mami. Mana llullakuspaymi nimusaq imaynam niykamusqayta, Santo Dios. Chaymi kaynata niykurqani, Hermana, qam cristianachu kanki? nispa. Cristianam kani, arí, pastorniypas manaña aguantanchu peleasqayta qawaspanmi, nin hinatañayá mejor orakuypas, nispanmi niykuwaptinmi ñuqapas qamta mañakamuskayki, hermano, nispa. Chaymi nirqani kaynata, Hermana, pantarunkim ñuqawanqa. Manam ñuqaqa orakuymanchu huk runa masiy wañukunanpaqqa. Ichaqa orakamusaqmi vidan cambiakunanpaq, qam yanapasunaykipaq, qamyá preciota pagay, qamyá taytanchikta mañakuy, niykuptiymi pay llumpa-llumpayta rabiarusqa hinaspanmi niwan, Hermano, huk pastorkunaqa niwarqam, arí orakuyá chaynata nispanmi, pero qamqa niwach contraypim kachkanki, hinaspa talaq a la vista cortaramuwan. Manaraq allinta consejaykuchkatiy, chayna quizá chaynapas orakuchkanki sasachakuypi kaspayki, ama chaynata orakuychu, taytanchikpa makinpim vidanchikqa. Chay qariqa, chay warmiqa yo sé cuentata qukuspanmi cambianqa vidanta. Manachum cambianqa vidanta así nomaslla siendo cristiano mana allinta ruraspaqa? Tenlo por seguro. Taytanchikpa piñakuyninmi chayamunqa, hinaptin chakin pakichu, makin pakichu, no sé imaynach kutimunqa Tayta Diospa qayllanman. Icha chayqa tardeñam kanqa, waqayñam kanqa, llakiyñam kanqa, queridos hermanos. Chaynaqa, queridos hermanos, kay hanaq pacha Taytanchikpa suma-sumaq palabran, chaynaqa kunanqa amañaya hukmanyasunñachu adversarionchik kaptinqa, ñuqanchikwansi Taytanchik kanqa. Kachkansi tukuy tiempo. Muchas bendiciones. Chaynaqa papanchikman gracias kachun kay hatu hatun kuyakuyninmanta. Bendiciones. Aleluya.